maa domin ti bi deera Facebook tuɣimi zaa ka ti mi ku monda ka ti suga bed ni ku ti ti gba bi deera Ahe, ahe, ahe Tinim gari ahe, ahe, ahe Afa nyawa. Ai afa mali a moto maa zali a bi zali li viɛnyɛla mali li zali. Ai, viɛnyɛla shee ka n zali li maa, buffer zone ka n zali li maa. Maa ni yɛn niŋ binshɛɣu kam n niŋdi li mi ka di doli soli, di zuɣu ka n paaki buffer zone maa. Hali n bitcoin ka n yɛn trade, n trade li mi with poppy trace. Bana niŋ fast ni reliable, binshɛɣu din gbaai money mailing, paypal, money order, bɛ naari yɛltɔɣa. A ni bɔri a yɔri shɛm, lala ka bɛ yɛn yo a, cash payment ka a bɔra bee bank transfer, nini pɔbi ka neei ka bɛ niŋ li ti a. Bana mali dihi tabili poppy trace. Ku ŋmɛm namba shɛli din pa a TV zuɣu maa n call ba bee ka a WhatsApp ba nini pɔbi ka neei binshɛɣu din gbaai cryptocurrency din di balibu zaasa ban naari yɛltɔɣa. Dinzuɣu binshɛɣu kam zaasa kamani niŋda m mini la niŋbu. Eh eh sister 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 sister. No, no. Something No, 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 no. Masa, kam moto maa ba? Bɔhim bafa zone. N kpima. No, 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 no.